Mae i'r system mesuryddion clyfar ddwy ran. Y mesuryddion clyfar, sy'n disodli'ch mesuryddion nwy a thrydan traddodiadol, a'r sgrin arddangos glyfar, sgrin glidadwy sy'n dangos faint o nwy a thrydan rydych chi'n ei defnyddio a faint mae'n gostio i chi. Mae'r ddwy ran o'r system yn cydweithio i sicrhau eich bod chi'n derbyn gwybodaeth gywir am eich defnydd ynni mewn bron amser real ac yn rhannu'r darlleniadau hyn a'ch cyflenwr yn awtomatig i sicrhau bod eich biliau ynni yn gywir bob tro. Mae'ch mesurydd clyfar yn cymryd darlleniadau ddiwyddor drwy rwydwaith diogel ac yn anfon darlleniadau nwy bob hanner awr a darlleniadau trydan bob 10 eiliad i'ch sgrin arddangos clyfar. Mae gennych chi'r opsiwn o gael y wybodaeth yma wedi ei anfon i'ch cyflenwr yn fusol, yn ddyddiol neu hyd yn oed bob hanner awr, sydd â mwy fyth o fuddion. Mae anfon y data yma at eich cyflenwr yn fwy rheolaidd yn golygu gallant eich cynghori chi'n well ar le gallwch chi arbed arian. Gall mesuryddion clyfar hefyd eich helpu ailgysylltu'n effeithiol, pe bai eich ynni yn cael ei dorri yn annisgwyl. Am fwy wybodaeth am y rhaglen gyflwyno genedlaethol, ewch at smartenergygb.org neu cysylltwch a'ch cyflenwr ynni.